sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, Department of Agriculture Bicol nakapudan sa mga paraoma magtanom nin amay para makaiwas sa epekto kan makusog na pag-uuran. DA Bicol naglalaom pa sa 20 pesos kada kilo nin bagas. Inauguration sa bagong police station number 2 kang Naga City Police Office gigibuhon sa aga. Camino de Peña Francia para sa siklista naglibot sa 10 simbahan sa Naga. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod barata. Sa paagi kan kapehan sa bagong Pilipinas, nangapodan ang Department of Agriculture Bicol sa mga paraoma na magtanom subuot nin amay para tulos makaani asin maiwasan ang epekto kan pag-uuran. Aramon taban ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa kapihan sa bagong Pilipinas kang Philippine Information Agency Bicol naging bisita ang Department of Agriculture sa pamamayo ni Regional Director Rodel Tornilla, kaibahan ang mga representante kang National Irrigation Administration as National Food Authority. Objeto kang forum maipaabot subuot ang mga programa kang ahensya asin magsimbag sa mga kahaputan. Sa report ni DA Regional Director Rodel Tornilla, sinabi kini na minimal sana si epekto kang El Nino sa mga paraoma sa Kabikulan. Hulita sige-sige na ang pag-uuran, andam naman subot ang sada mga banhi para ipanao asin makapagtanom nin amay ang mga paraoma para makaani tulos. Actually, nag-distribute na tayo to ensure na makakapagtanim ang ating mga farmers on time and to ensure na hindi sila aabutin ng bagyuhan at bahaan pagdating ng October and November. So, yung mga seats natin positioned na sa mga local government units, yung pakiusap natin is itanim ngayong June and July para di sa September harvested na, wala na tayong problema kahit bumagyo o tumulan ng November. Hulit na mas dakulang tubig uran na pinag-aasahan ngunya na masunod na mga bulan, pinakiulayan naman subot kang DA ang National Irrigation Administration na asikasuhon ang mga irrigation canal. So, ang ating mga kapatid sa NIA, napakiusapan natin sila na ayusin na yung mga irrigation systems para pagdating ng rainy season, which would be magkakaroon tayo ng sobra. Ang forecast ng Pag-asa, magkakaroon tayo ng more than above normal na pag-ulan sa October. Napakiusapan natin sila na ayusin yung kanilang mga irrigation systems and irrigation canals to ensure na magiging effective and efficient yung delivery ng tubig sa ating mga palayan. Sa isyu kang pinaghatod na asistensya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga pamilyang naapektuhan kang El Nino sa riyon, yaon pasubot sa validation ka mga kwalipikado makakaresibi ka nasabing ayuda. So as of today, nasa process pa po ng validation ng listahan ng qualified na mga farmers, fisherfolk, and families na makaka-receive ng assistance na binigay ng ating Presidente. Basta maliwanag po sa guidelines na yung listahan ay galing sa Department of Agriculture, validated ng Department of Agriculture, and pinag-usapan po ng Department of Agriculture and the local government unit. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dahil nawawaraan ng paglaom si Department of Agriculture Regional Director Rodel Tornilla na magkakatotoo ang naging promesa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Susog ki DA Regional Director Tornilla, may 4 na taon pa subuot na natatada ang presenteng administrasyon para marealisar ang promesang 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Meron pa tayo 4 na taon, ma'am. And we are positive na matutupad yun. We still have 4 years. Sa iba pang bareta,
Amay pa kasubagong aga yaon na sa Plaza Quezon ang dakol na siklista na nagpartisipar sa Camino de Peña Francia. Sa paliwanag ni Mr. Bong Rodriguez, nasaro sa nag-introdusir kan Camino de Peña Francia, lilibuton kan mga nagbisikleta an 10 simbahan para maaraman ang istorya kan pagtubod kan lambang na genyo. Sarong paagi man subot ini para mas mabisto an mas dakulang Camino de Peña Francia na pwedeng gibuhon anuman na bulan sa laog kan taon maski bakong Peña Francia Fiesta. Ini pong ngunya ng mga bisikleta, halipot lang po ini just to drumbeat and showcase ito pong Camino de Peña Francia. Pero po, ang sarap pong pigi-imagine mi kaya and kaulay mi nga ni si RD Herbie Aguas na kadto po baga kang panahon look forward na itong bicycle tour, itong Marlboro tour almost all the time So just to drumbeat itong Camino de Peña Francia every year. Baka po igwa naman ng dakulang cycling event sa buong Bicol region, pasiring po sa the same destination as the Camino de Peña Francia. Mientras tanto, presente man kasubagong aga si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas na nagpahilingkan sa iyang suporta sa aktibidad kan syudad ni Naga. Sinabi kaini na bisto ang syudad sa paagi kan faith tourism na iyo man subuot ang pinagbabalikan kan mga bisita kan syudad asin kan Camarines Sur. Dukulaw na bagay po ini Camino de Peña Francia. Lalo na po ang sa tuya pong Naga City talagang known for the faith tourism. So this biking event na ini talagang inclined with mahal na ina kay Peña Francia. So this road will have some stops sa mga simbahan, sa mga may mga tourist destination na kumbaga na connected sa faith tourism. Sa kasumpay na Bareta, dakulang tabang sa pagdakul kan turismo sa siyudad ng Naga asin Camarines Sur kung may marhay subuot na airport ang probinsya. Sinabi ni Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas na pupugulan subuot ang pag-arabutan kan mga turista hulita saradit ang eroplanong nag-aabot asin dikit lang subuot na duros asin uran nakakansilar tulos ang biyahe. Well, makakadagdag talagang maray kung maray ang airport. Tapos sabi ko medyo na napupugulang kidikit ang pag-alangkaw kayan. Tapos syempre, saradit na aeroplano. Tapos dit lang na oran, dit lang na paros-paros. Minsan canceled pa ang mga flights. Sa pagbabalik kang news break, duwang aki na nawawara sa Pamplona, Camarines Sur, nakuana. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, inauguration kan bagong police station number 2 na yaon sa parte kan Almeda Highway, Barangay Concepcion, Pequeña, Ciudad ni Naga. Gigibuhon na sa aga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa aga, gigibuhon ang inauguration kang bagong hama na PNP building para sa police station number 2 na yaon sa parte kang Almeda Highway, Ciudad kang Naga. Kasubagong aga, ginibo ni Police Colonel Erwin Rebellion ang ocular inspection kaibahan ng mga opisyal kang Naga City Police Office. Ang babayaan na police station outpost sa may rotonda ang wawalatan man subuting personahe na ang maresponde sa mga insidente ng road crash asin pagmanihar kan bulis kan trapiko sa nasabing lugar. Itong dating station sa Rotonda, ma-occupy na rin ng mobile patrol unit.
So, igwa pong ma-occupy duman sa halian po kang police station to. And napiperceive ko din po na dahil po ahalian tong police. At least, igwa pa kitang investigador kasi yung occurrence ng road crash malimit po doon sa bandang rotonda. So matada kita doon, matada kitang traffic investigator duman sa lugar na ito. Huli tabago ang building dakulang kagianan subot ini sa mga personahe na nakadestino sa Police Station number 2. Hagad man ni Police Colonel Erwin Rebellion sa mga pulis sa nasabing istasyon, tampadan nin marhay na serbisyo sa publiko. Ang challenge ta po dyan, dapat magdubli man ng trabaho. Binigyan kita ng magayon na opisina, dapat mamotivate kita kasi di kita pinapabayaan kang gobyerno na tawang kita ng magayon na opisina. May quarters na rin po dyan, maski pa paano. Kumbaga, very conducive ang lugar, accessible, nasa highway kita. Pag may mga road crash, madali po ang response time. Dayaon lang po sa highway. Mientras tanto, magiging bisita sa aga mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga, 3rd District Representative asin PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, traffic as in patrol section kan Police Station number 2 ang iwawalat sa dating Police Station Ninda na yaon sa parte kang rotonda para isubuot ang magresponde as in mag-imbestigar sa mga traffic accidents sa nasabing lugar. Plano man ni Police Major Jovi Lunyar, Station Commander kan Police Station number 2 na ilipat si mga motorsiklong na impound o na imbwelto sa aksidente para maging malinig ang saindang babayaan na istasyon. Si mga office personnel ka, di dito na may lalaag and magiging maganda na sa indang ambience, magaganda na sa indang surroundings, and pangadua si mga motorcycle na mga yaon duman, na mga impounded, at least malilinig na itong rotonda. Hahalion tayo itong mga sagabal duman, mga obstruction, ililipat na digdiyo. Padago sa mga bareta, sulamenteng an barangay kan Concepcion Pequeña sa syudad ni Naga an may police station as in substation na masasarigan subuot kan barangay council kan Concepcion Pequeña na maresponde sa anuman na mga insidente o aksidente. Huli kaini, sobra man ang pasasalamat ni punong barangay Francis Mendoza kan barangay Concepcion Pequeña, huli kan siring na sitwasyon sa iyang barangay. Tuya po, igwa po kitang duwang istasyon na. Mas magayon po and araman po nindo ang Concepcion Pequeña ang pinakadakula pong barangay sa bilog ng Bicol Region. So mas maugma pong maray na igwa po kitang duwang istasyon ta mas dakula pong scope na natatabangan tamo. Sa satuyang police report, sa paagi kang post sa social media kan Pamplona Municipal Police Station, ipinaisi kaini sa publiko na nakuana ang duwang aki na enot na ipinangapodan sa publiko na nawawara matapos ubod maghali sa indang residensya. May hiling sa post sa social media kan PNP na kinakaulay kan sarong babae ang duwang daragita mientras na nakaantabay ang sarong police woman. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.